Ministériu Edukasaun sei esforsu hodi fó valorizasaun ba profesores kontratadus sira, tuir Dekretu-Lei númeru 31/2023. Sekretáriu Estadu Ensinu Sekundáriu no Tékniku Vokasionál, Domingos Lopes Lemos, hato'o asuntu ne'e liga ho preokupasaun profesores kontratadus sira iha konferénsia imprensa ne'ebé realiza iha salaun Ministériu Edukasaun, Vila Verde, tersa-feira, loron 19 fulan Setembru tinan ne'e. Relasiona ho preokupasaun grupu balu husi profesór kontratadu ho totál 1499, maka Ministériu Edukasaun hato'o resposta hanesan tuirmai. Ministériu Edukasaun la hapara profesores kontratadus sira, maibé sei halo esforsu hodi valoriza profesores sira bazeia ba Dekretu-Lei númeru 31/2023, loron 31 de maio. Iha Dekretu-Lei númeru 31/2023, artigu 11, kona-ba ingresu espesiál determina hanesan tuirmai ne'e. Espesialmente ingresu iha kategoria profisionál, profesór sira ho grau C, maka indivíduu sira ne'ebé preenxe kondisoens kumulativa sira hanesan tuirmai ne'e. A. Servisu ona nu'udar kontratadus husi departamentu governamentál responsavel iha área ensinu, ho inkluzaun nivel superiór, hodi halo funsoens hanorin iha estabelesimentu edukasaun ou ensinu iha tinan 2023. B. Iha ona grau akadémiku bacharelatu iha edukasaun iha tinan 2022 husi Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, iha ámbitu parseria ho INFORDEPE, ou iha abilitasaun akadémiku mínima para ingresu iha dosénsia ne'ebé komprova ho diploma universitáriu. No daudaun ne'e, Ministériu Edukasaun iha hela prosesu preparasaun ba kuadru pesoál rejime karreira dosente nian, tan ne'e husu ba profesores hotu bele hola parte iha bolsa de kandidatu, nune'e bele preenxe kuadru pesoál ba eskola sira iha munisípiu hotu. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.